Ndo vhuya futhi na mulaedza wa maanḓa manzhi nga maanḓa ndi khou ri vho sesi arali zwa mudzhoḽo zwi tshi khou bala thi ri a si khwine na vha no relaxa a si kale vho ni khou dzhoḽa hu yo ngo to vhoneliwa nga shango ḽoṱhe khou vhona muthu a tshi vho to ni ṱoḓa wa vhukuma a re na lufuno habe ni ḓo ḓi waniwa nga vhathu vha re na lufuno vha ri zwibumba khamusi kana vha sokou tou itisa zwiṅwevho mara vha na lufuno vha ni wana ni tshi tou vha gwere vhathu vhanzhi vha na lufuno vha re hone afho nnḓa mara vhe ni khou sokou tou gidimela hanevha vho no khou sokou tou ni sia ni magwere hmm? sokou wa gwengwelele so mara zwa vhukuma ndi khou ri ee arali zwa mudzholo zwi tshi khou bala thi khaladzi dzanga a thi khou tou ri mini ndi kha lufuno luhulu nga maanḓa ndi tshi khou amba na vheiwa a si khwine na vha no relaxa na lindela muthu waṋu tshifhinga tshaṋu tshi tshi swika haleluya.